Tabi menyadi. Selamat pagi menyadi. Selamat betemu kitai baka ke pagi tu. Nyadi aku udah nerima siti cerita ke ditengkebang ke digaga menyadi kitai ke sama dalam group tu iya nya Jesly Jo. Aku meri terima kasih ngagai nuan akan Jesly laban udah nganjung cerita ke manah amat. Nyadi cherita tu baka tu, iya nya cherita Entir enggau Ingka. Neh. Ha. Nya meh ku kita sehari nya tudah Entir enggau Ingka berunding seduai enggau pangan diri. Nguji seduai bebai nyuluh ngelawa siti endur ba Bukit Enteli. Aa nyu kira urung mata panas labuh muchuk raras munyi ku jaku sida ketuai nah ku kih aa. Aa nyu dipeda mega ayuk tubuh entir ke duduk dedugau maya nya kediri diri. Nyadi maya nya nama utai nyudah ngelabuh kediri empu mata panas agi nyudah ka muak ke lemai ne ba kih ga seduai berunding ka nyuluh deh. Nya mah lebuh maya enti keduduk dugau mata ke bala nembiak ke main ba tengah laman rumah panjai sida ku kita. Ya berati ne perening-perening ke ooh rindang amat bala sida ke nembiak betundi bebuti enggau pangan pangan diri. Meh keh ha. Nya mah siku nya tadi lalu nanya iya. Nama runding bai dia kih. Tak dedunga ba pala tangga. Bisi runding tuah. Tudah tudah enti lalu malik nya meh peda ke ingka kita besabuk kain mandi datai ari belakang iya. Berupai amat tudah tudah tulang kerigai ingka da peda meh nya kita. Laban ke segi tubuh kurus. Aku ke ukai ti aku tubuh kurus munya ke nya mega kini. Diatu tubuh ke nyu nyunan nemu ku baka ke sepo ngetudah diri empu. Eh menung mata ke bala nembiak main nadai entu runding tu akih. Ku tudah entil meh nya memurus buk iya lalu tekenyit mega iya laban bisi indu utai ke nutu pala meh nya. Nya meh nanya baru nama utai deka. Nama ga program tua malam tu? Ku Entir nanya ingka baru. Ka ti tua nyuluh. Lama amat ga tua tu dah enda nyuluh. Ti suba selalu amat deh ngemai ku nyuluh diatu lama enda deh enda mai ku nyuluh. Ku tudah Entir ngelawa ingka meh nya. Ti tua ka ngagai Bukit Enteli tua. Ku tudah nya ga nyambung baru. Nyadi entir ku kita nang selalu ga nyuluh da ukai ke enda kala tang menya meh huh laban tudah ke bangat ulung da ga bejalai sebelah kampung. Ti iya nyuluh pen enda entu tak jauh tunga iya. Nya meh iya nyaut enda baring iya makih ti mupuk bai di mupuk ga tua. Ti pia senapang bai tua legi. Anang enda mai senapang ka bisi jelu ke besai. Pia dek ku ingka madah ke entir. Seterum ngena ngai aku anang enda ngena ngai aku bisi nyedia mayuh nya. Ni alah enda dipeletup ka. Ukai setrum tau kemarik. Ukai nya tau tusuk setrum nya. Nadai nemu melutup diri empu. Tudah ingka ngan iya. Ngumba tudah ingka. Nama kih. Huh. Aku ti aku baka tudah ingka ku di. Huh. Nitih ke jaku sida tuai sadung enggau setrum. Lak ke bala jelu ngekah meletup kediri empu. Nyung mayuh munyi ku ingka nya tadi. Munda iya ngelebus jaku iya. Nya meninga munyi nya enti lalu merening ngagai mua ingka. Ketanda iya setuju, iya lalu nagun kepala iya. Aa ku kita menyadi nya melemai nyu silau mupuk seduai iya. Datai seduai ba Bukit Enteli. Dia ingka lalu bejaku. Di nengah jalai mua kiba akih. Legi aku ngagai jalai mua kanan nya. Sapa tua dulu pulai negi nganti ba pun jalai tu baru tua. Anang nya nyimpang-nyimpang ke bukai. Tu setrum tubai dik. Pia dek ku ingka madah ngagai entir. Udah nya entir lalu nyaut iya. Eh, nama utai timbak ngena setrum tu deh. Ku tudah entir baka naka kena nemu utai ga. Nyunggai enda nanya. Nya meh siku nya nyaut. Iya asal iya tau dempa. Timbak aja chak. Ku saut Ingka. Nya meh seduai besama ngati kediri empu. Nyadi tudah Ingka nengah jalai kanan tudah entir nengah jalai ke kiba. Aya mekira ke udah sepuluh minit ku kita pejalai dinga terr ku utai temegum nimbak ni. Nya meh senapang entir ku kita meletup. Takah tiga minit da nya dinga nimbak baru ga entir ku kita terr ko meletup. Nya meh senapang entir ke dinga tudah ingka tadi meletup baru neh. Ooh naka penyuah senapang entir udah meletup. Tenda beselang beselang minit ku kita menyadi. Ni iya nama utai ke timbak entir. Nya meh tudah ingka meragam ke entir endang udah abis terum ku udah nya ninga timbak nya lama udah enda bemunyi agi udah nya. Nya meh dalam ati iya bejaku kediri empu. Apu mayuh meh jelu ulih uchak entir tu lagi. Manah aku nikal ke pun jalai. Pia dek ku ingka, lantang ati aku kita gaga iya. Ga utai ke nyu betemegum ke timbak tudah entir tadi. Nya mempai lama udah duduk dinga iya seseram munyi utai. Diperati ke tunga munyi peda iya tudah entir nyingkang bebai ke lampu. Apu. Nama meh utai ke timbak anu tadi bakih. Jelu nama ke debai ditimbak ngemendar nya tadi. Nyunda selang minit di kenimbak. Ku tudah ingka nganu iya. Engka ati tudah inta ingka tak bebungai melantang. Em dalam ati aku kita ii ngerum sida malam nya lagi gasak ku jelu ke timbak tudah entil. Akai ku tudah entir ngenuduk kediri empu. Nya mentir ku kita menyadi lalu ngengkah ku utai ke ulih iya panjai seput tudah tuai ngesuh kediri empu. Eh da bakih kati ku aku tu enda lelak kesuh-kesuh seput ba ketu. Enda utai ke asuh timbak dim utai ke tau dempa. Tu iya utai ke ulih aku. Alah malik tudah ingka ku kita meda nama utai ke bai entir. Ahi iya lapa dih dibakih upa pantu tu ni ke jelu ke timbak di. Ndai nya meh iya jelu ke timbak aku meh nya. Di ke madah nama tau nempa timbak magang. Ba di lap, ba di tambap. Iya lapa meh di nimbak upa pantu. Mayuh jelu ke ulih bukai ke timbak tua. Pia dek tudah ingka madah ngagai entir meh nya. Ni nya empau meh tudah entir enda ngelala utai ke tau ditimbak. Bah terima kasih akan Jesly Jo laban nuan udah ngirum cherita ke manah amat. Uhh nya ke dipekongsi ke aku ngagai kitai seraya kitai ke nganti ensera enggau jerita tuai. Terima kasih menyadi. Ngarap ke kitai teperindang tetuchum mimit pama mega nyangkung ke hari tu nih. Terima kasih menyadi.